compatriotas, atento a las palpitaciones de la vida nacional y a la obligación contraída solemnemente de mantener el orden legal y la armonía de la familia venezolana, os dirijo la palabra para hablaros de un asunto que suscita opiniones divergentes y contradictorias. Desde el primer momento mi gobierno se ha venido esforzando por incrementar la producción nacional. Ese tiene que ser el propósito permanente de toda política económica bien encaminada. Necesitamos arraigar la riqueza transitoria que el auge de la explotación petrolera nos depara. Dejar de ser un país que vive principalmente del cambio de divisas petroleras por artículos importados e incrementar por todos los medios una producción nacional vigorosa, diversificada y cimentada sobre bases económicamente sanas. El nuevo riquismo derrochador y rastacuero desaparecerá de las costumbres oficiales. Lo ornamental y suntuario en las obras públicas será radicalmente eliminado. Y junto con todo ello, con mano firme, sin temblor en el pulso, ni vacilación. Venezuela ha vuelto por su fuero de pueblo señalador de rumbo, al dar un ejemplo de recto ejercicio de derechos recién recuperados. 3 venezolanos fuimos a la contienda electoral por la presidencia de la República. Sobre mí recayó la responsabilidad, pero en los otros reside el honor del deber bien cumplido, del deber que les trazaron sus partidos, y yo los saludo respetuosamente. El 24 de noviembre último comenzó un pronto paréntesis de recuperación del pueblo en nombre de Venezuela, durante el cual las instituciones recobrarán su actitud para ser utilizadas como medios de realización de los ideales de libertad, soberanía y democracia inscritos en capítulo de las banderas que han planeado durante la vida de la República. Satisface y alienta al gobierno en observar cómo, en tan pocos días, la serenidad es tan cabal, cómo se desenvuelven todas las actividades con normalidad, que sería sorprendente no conociéramos la gran capacidad venezolana para la superación del dominio de las dificultades. Os prometo solemnemente, a nombre del Gobierno de la República, que vuestra voluntad será respetada. La decisión de las Fuerzas Armadas Nacionales el 18 de octubre de 1945 tuvo por base fundamental iniciar un movimiento de verdadera y profunda transformación de Venezuela en todos sus aspectos, para devolverle a la patria la condición excelsa que en otra época la llevaron sus hijos, y para hacer de ella una nación que por su pasado glorioso, su favorable posición geográfica, sus grandes riquezas y la capacidad de sus habitantes pueda figurar en primer plano entre los pueblos de América. Es cierto que la oficialidad joven de la Marina me había dado la oportunidad de que yo comandara el movimiento del momento que pedía la nación venezolana. Y, por supuesto, al frente de ese movimiento yo necesitaba también saber si las otras fuerzas nos acompañaban. Así que inmediatamente planeé mi operación para hablar con los 2 comandantes de las fuerzas aéreas y de las fuerzas y del ejército. Al dejar detrás de mí las puertas de Miraflores, no dejo nada que pueda perturbar mi ánimo ni atemorizar mi conciencia. Los corredores y cámaras del viejo palacio quedan limpias y sin máculas de intrigas ni de maldad. No tengo nada que temer, y si me aflige algún pesar, será el de no haber logrado la realización de todo cuanto soñé, de todo cuanto aspiré y de todo cuanto quise hacer. El estudio del problema, la evaluación de la cuestión de los ranchos se está haciendo con la mayor intensidad. Hay algunos barrios en los cuales las circunstancias topográficas, la misma ubicación de las viviendas, permite un mejoramiento sustancial. Y hay viviendas a las cuales se las puede dotar de servicios sanitarios y con esto llegar a revestir condiciones de habitabilidad bastante satisfactorias. En este año de 1975, Guayana vuelve a ser punto de partida de una estrategia latinoamericana para obtener ahora la independencia económica.
el Orinoco y el Caroní retosan sobre el corazón mineral de Guayana, que guarda la futura grandeza de nuestra patria venezolana, cimentada en el soberano manejo de nuestros recursos naturales. Hoy, en cambio, me toca recibir una economía desajustada y con signos de graves desequilibrios estructurales y de presiones inflacionarias y especulativas que han erosionado alarmantemente la capacidad adquisitiva de las clases medias y de los innumerables núcleos marginales del país. Recibo una Venezuela hipotecada. Entiendo exactamente que este es un homenaje a Venezuela, a mi país, un país que, mirando las cosas en función de dimensiones, tiene muchas cosas en común con los Estados Unidos. Este mandato inesperado no lo he buscado ni deseado, y me corresponde asumirlo en ejercicio de facultades constitucionales en mi carácter de presidente del Senado y presidente del Congreso de la República. La Constitución no permite un vacío que sería peligroso en las actuales circunstancias. Yo diría que Isaías Medina era un andino caraqueño, porque ya representaba ese proceso de fusión de los nativos de las diversas regiones. Llega un adolescente y por su genio, un hombre cordial. 5 de julio, 1975. Ya comenzaba algo a oler mal en Venezuela. Comenzó la crisis ética. Reconozcámoslo. Que recibiéramos del bravo pueblo venezolano, que constituyó más que un referéndum, asumimos pues con un sentido claro de confianza y de apoyo de todos los sectores de la sociedad este compromiso. Es válido cualquier intento de derrocar al país y usted puede utilizar cualquier mecanismo. Llámese terrorismo, llámese narcotráfico, llámese financiamiento al terrorismo, llámese corrupción, llámese violación de derechos humanos. Yo soy un combatiente, un guerrero, y seguiré para adelante, y tengo fe absoluta que este gobierno va a ser un gobierno de milagro nacional, de resurrección nacional, de avance de la revolución, de crecimiento económico, político, social.